Oh, lelah tamu yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang juga. Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu, warnanya merah udah pasti mateng. Ini saya mata ngantuk lama menunggu, kirain Pak RW nggak jadi datang. Waduh, sembarangan aja abang. Bang dari Keranji beli sekuteng, pulangnya mampir di Kampung Sumur. Bang yang nama janji pasti bakalan datang, kecuali bang gak ada umur. Oh, lain lagi ceritanya itu bang. Kayu gelondongan, kayu cendana dipotong pakai gergaji besi. Mohon maaf abang ame rombongan dari mana mau ke mana? Kalau lewat sini kudu permisi. Waduh, abang yang punya kampung. Wah, gua punya kampung. Waduh, pantesan kupingnya di sebelah. Bang, sebelumnya ayah minta maaf kalau kedatangan ayah sama rombongan jauh-jauh kemari. Ayah ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Bang, katanya ayah anteng-anteng anak keramat, keramat yang kelima adanya di Gunung Jati. Ayah datang sama rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima bang dengan senang hati. Alhamdulillah, kalau diterima tentu kita terima bang, apalagi niat baik, tujuan baik. Cuman abang kudu tahu bang, kalau abang beli lemari jangan lupa anak kuncinya. Nih kalau abang udah niat datang kemari, saya pengen tahu apa tujuannya. Aduh, jadi abang belum tahu kudu tujuan Pak RW sama rombongan kemari. Ya kali aja Pak RW nyari kontrakan. Waduh, Pak, iya Pak RW cari kontrakan. Tuh Pak RW tahu mulu, dibilang bang bilangin katanya dari Pondok Cina ke Kampung Naga, pulangnya naik mobil carry. Kalau bukan lantaran karena olahraga pekan olahraga 03 kagak bakalan nih rombongan jauh-jauh datang kemari. Alhamdulillah. Jadi lantaran ada pembukaan pekan olahraga 03 abang datang kemari. Ah, iya bang, itu dia makanya dia kemari. Kalau abang makan kenari jangan ditelan biji-bijinya. Nih kalau abang udah niat datang kemari tapi sayang nih tempat udah ada yang punya. Jadi di tempat ada yang punya Ada yang bang. punya bang. Aduh bang, curug cuk kuburan Cina, kuburan Islam dia ngajiin. Kata Pak RW ini tempat ada yang punya kagak ngerti nih hari mesti jadiin. Kudu nih acara dijadiin. Jadiin bang, ibarat Malam baju, juga. Iya, ibarat baju kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata Pak RW ini tempat banjir darah setapak pun Pak RW nggak bakalan mundur. Oh, hebat juga. Bada bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masake. Nih kita punya palang pintu kagak ngizinin Pak RW masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Oh jadi di sini ada palang pintunya bang? Wah, Betawi bang. Oh, bang jangan salah, kata Pak RW baru kata palang pintu, palang kereta Pak RW gigitin. Kalau emang syaratnya begitu sampai di mana Pak RW bakal turutin? Tetap diturutin. Lah iya bang. Kepiting menjepit kerang, kerang di lubang batu. Pasang mata biar terang nih, hadapin saya punya jagoan satu persatu. Mana? Ada kayak anak ayam. Eh bang, kalau pengen tahu dalam Merawi abang kudu tahu mana. Kalau pengen tahu nama Jawara, nih buka permainan. Pegangan. Pegangin. Lu menyeberang pegangan. Musik. Musik ini. Cukup. Ntar pada nyontek lagi. Aduh, dia kayak anak sekolah. Iya. Pak RW, sama tanya nih, lawan nggak? Lawan. Wah Pak RW enak main lawan-lawan, kita mau dibanting. Bang, ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa. Ayo beli. Musuh ayah nggak bacari bang, bintang sawan awan ayah hitung beribu satu. Tapi banyak abang punya jagoan nih, jagoan Pak RW yang bakal ngadepin jagoan abang satu persatu. Ah, iya, nih. Lalu anak PPS ketawa. Bang, kelapa puan ditusuk belati. jati, ada perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan yang aye bikin mati. Ini dia jurus pukulannya. Mantap. Taruh nyontek lagi. Lo yang nyontek. Ih, samaan. Mana jagoan abang? Oh bang, kalau namanya jagoan di Lenteng Agung ada pabriknya bang. Nih, aneh ambil dari lampu merah pasar Minggu. Tapi warnanya silver bang. Iya, kayak manusia silver. Iya. Iya. Ayo, tang lu kemarin tadi ngamennya ya. Lawan tuh sama-sama orang silver juga. Lu. Saya yang Lu. lawan, Be. Eh bang, mana jagoannya? Keluarin gua kagak takut. Eh gua jagoannya. Oh, biarin sopan agak leger suaranya, biarin. Lo yang teriak, lo yang kaget. Yang kaget tuh orang bukan lu, Mali. Jadi lo yang bakal ngadepin gue? Iya. Lo ngapain kemari? Lah gua mau nganterin Pak RW ngadirin acara di mari. Nganterin Pak RW acara di mari. Lah iya. Eh bang, Itu Pak LMK lu nggak sebut itu, lu nggak disawer lu. Oh. Pak LMK juga kemari. Lah iya, Eh bang, pisau belati bersarung tali, asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Gua kagak mau tahu, kagak mau ngerti. Ini acara mesti batal. Waduh, siapa lu? Pak Sekel. Eh, pangkat lu apa? Batal-batalin Lo mau aja. tau pangkat gue? Iya. Magadir. Oke, lagu. Digadi, digadi. Brigadir, Magadir. Jadi kayak lagu gimana Pangkat lagunya? lu kayak lagu. Gimana? Nggak ada mil ya Samsu aja. Ya, Samsu aja. Kita minta rokok itu. Kenapa kain di lampu merah tadi kemarin semua? Kenapa? Eh bang, gua tanggung lawan satu orang. Panggilin cangcingnya babe lu. Guru silat lu kalau perlu bawa kemari. Lo mau ngajak berkelahi? Bukan, Habisnya pinjam duit. Duit. Siapa itu pinjam bapaknya? Eh bang, si Pitung sama Ise beli-lilinnya di pasar Pelumpung. Iya. Lu datang sini jangan bikin reseh. Kenalin gue yang punya kampung. Boleh yang punya kampung. Gue yang punya kampung. Lalu tadi naik motor berdua sama gua. Lu buka kartu ya? Iya. Punya kampung. Iya. Lu kan orang menteng atas. Iya. Bukan ngapain Lu orang bukan orang sini, kalau gua mah orang sini. Royok dah saya, royok dah. Bang, pagi ngutang, siang ngutang, malam juga ngutang. Miskin amat hidup lo. Terus, Gua datang sama Pak RW sama Pak Ketua LMK. Jangan lu tantang, lu gua pindahin ke Kurung Batang. Ayo lawan. Iya, Jalan-jalan ke kampung rawa, pulangnya beli ikan betok. iya. Lu ngaku-ngaku jawara. Ah. Semalam gue liat lu goyang TikTok. Lu tahu aja. Nah, gue yang lihat, gue yang like. Gimana dia TikToknya gimana? Ini kayak gimana? Ya kan ngaku deh. Bang, jalan-jalan emang ke kampung Rawe, Iya. pulangnya jangan lupa beli tape. Cakep. Lu boleh pakai baju jawara, tapi saya yang belinya pakai duit KJP. Barang ame lo. Beda bang, jangan takut ame serdedu, senjatanya cuma belati. Ini hari dua jago pengen diadu, kita buktiin siapa yang bakal mati. Jadi lu pengen bukti? Gue pengen bukti. Baik bang, gue cuman bisa pesen sama orang Lenteng Agung. Yeah. Silaturahmi jangan cuman lebaran, kalau perlu tiap hari penuh sadaran. Cakep. Ini hari kalau menang gak jadi ukuran, yang penting ini hari kita jalin tali saudaraan. Oh bang ngajak bayan. Lah mendingan bayan. Ah, udah damai aja deh. Kagak usah lagi orang mau olahraga lu bengkelai udah bayar. Iya. Lo bohongin gua. Eh jangan kata lu, Pak RW gue bohongin. Lu kagak disawer lu, Pak RW. lu. Cabut KJP-nya Pak RW. Lah gue udah lulus. Musrik. 200 lah. Kecil baru 200 tuh. Oh, lihat tuh. Lu pakai saya diomongin. Kalau mah dari tadi. Itu baru 200 boleh masuk, lagu punya tempat. Ya, 200 lagi sini baru boleh masuk. Alhamdulillah yang merah, mudah-mudahan ntar yang biru. Oh, iya. Iya. Gak ada yang boleh masuk. Iya. Kalau nggak nambahin. Lu ngapa urusan? Ngerti duit kayak tuyul. Ntar nungguin RT 9 tungguin. Ini warnanya hijau. Oh. Iya. Lu pindah kemana? Situ. Pak muka iri, Pak muka iri. Iya. Tuh LMK tuh udah janji tuh. Apa di KT? Kalau bisa masuk ditambahin. Iya. Iya lu kalau jatuh deh. Udah jatuh. Lagian bukannya nyapu lu malah main pang pintu. Pulang kemana? Tahu aja lu oren. PPSU. Oke, lanjutin. Lanjut. Mati dah. Mati. Ingat, apa lu? Ngapa lu? Masih muda injok. Iya. Ganti ganti. Lo bantuin gua. Enggak, bantuin. Keroyokin. Oh kita kerokin. Keroyokin, keroyokin. Ngapain lu keroyok-keroyok lu? Berani berdua, gak jelas lu, gua capek nih. Nih dengerin babe jampe-jampe ya. Bolok lumanjangan belinya di pasar Kuitang. Golok jangan buat pajangan, mendingan lu jual buat beli kutang. Bisa aja. Pas saya banyak. Lah curang lu main goblok. Dia goblok. Pak RW siapin 6 bulan Pak RW. Biarin, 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 biarin. Siapin aja pokoknya ambulan Pak RW. Ya, Belum iya. jangan. Pokoknya tanggung jawab kalau di sini ada yang kojar aja. Biarin aja. Satu guru satu ilmu jangan ganggu. Iya, biarin. Iya. Ini. Kan gua capek lagi nih. Takut kalau ada yang sini. Masih berani dah. Iya, 2-1 nih. Diem aja. Ya dia selfie. Aku berantem nggak pada selfie, Mali. Lalu bang, gua ada pesan terakhir. Apa? Tanah rumah yang di Jagakarsa sampai KUA jangan Iya. dijual. Emang apa? Itu rumah sakit. Suwe lu. 2-1. Tenang ya, lo. Udah Ridwan, udah sabar Ridwan, malu kesian itu jantungan. Iya. Udah. Bapaknya belum kawin lagi. Lu sono, lu anak siapa? Ini abang gue. Lah ini anak babe. Ini siapa? Lah anak babe. Lu terbalik, ini sini. Iya, anak lu. Ini kan ponakan gua. Lu sini. Si Bang Api itu ngapa keluarga semua yang turun ya? Pada curang. Apa? Di rumah gua kagak diaku, ngapa gua menang diaku? Bang, gimana? Ah, udah. Deh. Gimana, Bang? Sarungin. Ya, bambu hijau dibikin galah ya anak sawangan mati ditusuk. Nih jago-jago abang udah pada kalah. Pak RW, LMK, semua rombongan boleh masuk. By the bang, nih kita cuma bisa pesen nih. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu dibelah lima. Nih kita semuanya bangga, bukan sembarang bangga. Pak RW dan Pak LMK yang kita terima. Ahlan was lo Kurang, Be, kurang, Be. Main di belakang aja ya, main PLMK ntar gampang urusannya. Ya, Pak RW dan Pak LMK yang kita terima. Ahlan wasalam. Silakan masuk Pak RW. Waalaikumsalam warahmatullahi Pak wabarakatuh. LMK.